Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserya tayo italawas na pauluan. Kinaturad, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay na, Ma'am Elenita, nagadugayam dagiti award ni General Renato. Kabayatan ti kaadana iti serbisyo a kasoldado. Danda ni awan pa yan ti pangikabilan tayo kadagiti daddo mga awards na. Wan, Tonyang. Talaga nga min anapod no ni Renato iti serbisyo. Ay, malagip ko lang nga rod iti damo mi pailaeng kas agasawa. Tunggal mapasubo iti gera. Kas taunay ti panagdandanag ko. Angem kaasi ti apo. Kanayon latta ang makalasan. Imbag ata pinalubusan da kayo iti dagiti dadakkelyo a makiasawa iti kasken kwa na soldado, madam. Wan, gaputa makita damot idi anasaya at ni Renato. Ken napudno ti panagayat na kanya. Nagasat kayo, madam. Gaputan na singpet ti asawa yo. Oray no kas di abisi iti trabaho na. Saan na kayo lata baybayan a pamilya na? Itata nag-retire akong kasoldado. Anya nga timayat nga aramida kay Lenita. Sana kami na nairuam nga dalatan iti balay. O di agrelax ka. No kayat mo, mapantaagtor ijay Hong Kong. Pambarantametten timang sarungkar iti anak ta. Mabalin mat. Nabayag mat na saan ko anak kita ti anak ta. No apay mat kami na mas kayat na tiyag trabaho iti sa balya pagilyan. Idin to taadumat ti oportunidad nga agur-oray kan kuana diti Pilipinas. Day tamat nga rod ti konakan kwa na. Angam talaga akayat na ti agabrod. Mala tawagak inton madamdama. Ta ipakaamukan kwa na ang mapantaagtor iti pagilyan ngayan na. O aniya, Judge. Mayat kakadi iti nagsaritaan ta. Ipagamlaeng numano ti kayat mo ang may bayad ko kan ka. Tapno madismiss na i-file a kaso kontra kanyak. Pasensya kayon, Gobernador. Ngamjak umanugot iti pagayatan nyo. Kan may sa anak nga umauawat iti bayad. Nang runa, no naggapuda ito'y iti kinadakas. Aniya. Puno tinangag yo. Napigsat ebidensya kontra kada kayo, Gobernador. Isu ano siya ti adda iti sitwasyon nyo. Aklo na tinagbasulag. Ken maaklon ko no anyaman ti panusa amay paaikanyak ti pangukuman. Saan? Ha? Saan na mabalin? Diyak laki di maklon na mabalodak. Agsagana ka, Judge Custodio. Sigurado adi mo magustuhan ti mapasamakan ka. Kastamoten iti pamilyam. Sige, Gobernador. Sa anak amabuteng, iti anyaman nga aramidin nyo kontra kanyak. No talaga agasat kunti matay. Aklunak. Tinapateg, awan ti nagrabyadok at tao. Hello, Mama. Nakaawag kayo, Mat. Kumusta kan dita Hong Kong, Olga iha? Nasaya ataklat tamat, Mama. Da kayo ngay ka ni Papa. Kumusta kayon? Kastoy, maboring ni Papam. Gaputa manipod idi nag-retire ka soldado. Awan metten ti ubraan na. Iso ang nagdesisyon kami nga agbakasyon di tayan mo, iha. Sige, Mama. Nasaya at Mat. Tanapanunot yu ka ni Papa ti agpasyar ditoy. Gaputa kayat kayon makita. Ibagamin to kan ka, no kaano ti pa nag-flight mi nga umay dita. Iti kasta, makapagsagana ka mat, iha. O sige, Mama. Basta awagan daklaang. Iti kasta, masukon kayo ija airport. Kumusta kan, Judge Custodio? Imbag ta na panunot mo tinagpasar diti balay.
Saya taklatamat, General Balderrama. Kahit ko lang ti makinistoryakan ka. Sakbay nga gawin na ka. Excuse me, General. Adto yan ti impay sa ganay ang merienda. Agyaman kami to niyan. Kaya, mangluto kayo tinaima sa sidayan, ha? Ta dito yan ang mga rabiin ni Judge. Areglado, sir. Sige, mapanak pa nga ron iji kusina. Sige, katagyaman kami ti merienda. Anya ka diti bagayo, Judge. Kasla, anda na dagsa na parikot mo, ha? Imay ni Gobernador Simon Itay iti opisina. Kinasarita na maipapan iti kaso anay file kan kuana. Kaya't na ang mga ramid ti pangukuman iti pamuspusan. Tapno laeng madismiss ti kaso na. Kan ginandat na pa iti mangyawat iti dakkel agatad. Ngamjak inawat ti kwarta. Anyan. Tiyam mo ti gobernador kat maaramid na amin, babayan ti kwarta. Nasayaat mat no saan ka ngay manugot iti kayat na. No bilang inaramid mo ti pagayatan na. Sigurado ngagtultuloy lat ti anomalya nga aramiden na. Bayat nga iso ti gobernador diti probinsya. General, nabayagan nga gamamuta. Amok no kasano ti kinapudnom iti trabaho, idi may saka payla nga soldado. Kadamok no kasano ti kinatibkar ti prinsipyum. Dagiti kasken ka ti kasapulan daytoy a probinsya nga agbalin na leader. Anya ti kayat mo asawa ni tinday tanay bagam, Judge. Adya nga tano padasem ti tumaray kas gobernador inton sumarunong eleksyon. Anya? Ang, Judge, saan ka interesado iti politika? Padasim laeng. Adya nga iti amom numapagasatan ka. Mamati ak iti kabaalam Renato. Kas iti nakunakon. Addaan ka iti natib kara prinsipyo. Ken mamati ak akabaalam asulbaren. Tinabayagan aparikot dito'y probinsya tayo. Ti maipapan iti korupsyon. Nagagko itay ti saritaan nyo kini Judge Custodio Renato. Pangaasim tadi ka kumatumapog iti politika. Anya nga iti amom, ang mga nudelikado akalaban ni Gobernador Laksamana. Relax ka lang, Elinita. Nangagmumatamis mo din sungbat ko kani Judge. Sana nga interesado iti politika. Naragsaka ko ni tibiyag ko ita. Kan may sa... Diyak kaya't ngagdanda nagkakanayon. Nasaya at nga rod no kasta ti pangadeng mo. Diyak lakit di kayat nga dadakas ang mapasamakan ka no bilang. Yala, lipat mo no nyaman tinanggang mo itay. Iti kasta, saan ka ngagpampanunot itinuan niya ladita? Ania, Pinkoy. Naawagam ka din, dagiti boyot tayo. Uwan ko, nakasagana dan. Sursurutan dan ni Judge Custodio. Nasayaat. No bilang tagbaligi dagiti tao tayo amang patay ken ni Judge Custodio. Ibagam kadakwada nga umay daad dagos dito balay. Tapno maited ti kwarta bayad da. Ken oray si ka, may kan kamet. Gapotadakkel ti tulong mo. Tapno may patungpal ti kayat ko ang mapasama. Agya pa na karno kastagom. Mabalin kong tumanan ti mapan ag happy-happy no bilang adnan tumanan kwarta. Nagaduti inaramid ko itangal daw. Nairuamak man nga do ti trabaho. Agamit halang ang makarikna iti banog. Sapay la kumata umanugot ni General Balderrama iti insingasing ko kankuan. Uray nang iti daduma a politiko nga mamog. Kaya damat lang akasarita. Isu na laeng, takanayon damat ngamin abisi.
Matyak, nga ado ti maaramidan na dito'y probinsya. Nubilang ta iso ti sumarunong agbalin a gobernador. Judge, apa yan nagatutilugan namang susurot ka tayo? Ungag pa iso. Sir, ti bulletproof yun! Ambush! Baligi, Pinggoy! Baligi! Kung nagtubat namin ka na kayo, Gob. Mabangnam naman nagititaw tayo. Oh. Itatanatayan ni Judge Custodio. Awanan ti parikot ko. Gaputa sigurado ang madelay ti kaso anay file kanyak. Kat maputeng tumat dagiti da duma a judge sa mga gamit ti kaso. Ta sigurado. Adida kayat ang mapasamak kadakwada ti kasi tinapasamak kay ni Custodio. Apay ngamin, di na kaya't nga awatan ti kwarta nga ibaybayad yokin ko na. Dahil ta tinaganap na. Kasta di pagbanhagan dagiti amin amang kalaban kanyak. Awan ti asino man ang makabaal kanyak. Gaputa siya ni Simon Laksamana. Ti gobernador iti daytoy a probinsya. General! Apay ka dito niyang. Kanya ti mapaspasamakan ka, tapay matartaranta ka. Sir, nagbuya kayo ka din iti news? Saan pa ay? Apay ka di? Ti sa nga iliyo idirabi ni Judge Custodio. Natayan, sir! Anya? Imposible. Uwan, sir. Sigon iti news. Ada ka nun ang ambush kadakwada iti bodyguard na. Imbag ata nakalasa ti bodyguard na. Diyos ko, kanya ka din daytoy ang mapaspasamak. Makipagrik na kami ka na kayo, Atty. Custodio. Agyamanak, General. Nagsakit dito ang napasamak kan ni Papa. Apay na iturod da pinaggaramidan iti dagas. Awan ti nagrabyado na tao. Ti kayat na lang. Kat makatulong ka dagiti tao ng awan basol da. Mailintag ti bulok a hostisya. Gamabay akas to'y tinagpanagan ti biyag na. Apay. Oray siya, Atty. Kasladyak pala mamati, mapasamak ti kasjay ti amam. Hindi lang rabi, pinasang nakidya palay. Laging nistorya kami pa, may papan ka nagiti kaso nga igam na. Dahil kaya man ti maudi pa nagsarita mi. No asino man dagiti nang patay kan ni Papa. Sapay ko matamadusan. Sapay ko matamaibalod da iti tong palbihag. Magkararag tayo, Atty. Sapay ko matamaipayan iti justisya ti panakatay ti amam. Itay pa'y akasla na unag ti pampanunutam, Renato. Da ka ti parikot mo. Awan mo't. Malagip ko lang amin tinibaga kanyak ni Judge Custodio. E tinaudi ang nagsalita kami. Tika di may papan iti sumaruno nga eleksyon. Wan. Nagano ito ti mapaspasamak ni ti probinsya. Grabe ti korupsyon. Kaya na doon ang itagtutubo ang nadadal ti biyagda. Gapoy ti may parit nga agas. Kayat ko ti makatulong ni ti probinsya. Iso na lang, tadya ka mo, no kasano ak amang rugi. Adon tinaitulong mo dito'y probinsya, Renato. No saan aga po iti determinasyon mo, kandag iti kakadwam. Saan kumamat amaresolba ti parikot. May papan kadag iti rebelde a grupo. Umdas mat siguro na itaan na aramid mo. Tapno laang agbalin ana ulimag dito'y probinsya tayo. Nasolbar nga agpaiso ti parikot ni ti probinsya. No may papan ka nang iti rebelde.
Ngam adulat tama ti mapaspasamak a krimen. Kas kumay ti napasamak ka ni Judge Custodio. Isa panunuta ka na imbag noan niya ti maaramida. Wow! Nagado na kwarta na ito, gobernador. Ayos! Ang naman ang usarik ngag-happy-happy. Tangay balik iti plano tayo. Palubusan kayo day off kadagiti kakaduwam, Pinggoy. Agbakasyon kayo, mat. Ken mabalin yung nga aramidan amin, akayat yo. Thank you. Agyaman kami, tapalubusan na kami ngagbakasyon ko. Awagan na lang, noon na emergency. Wen, saan ka ngagtanag? Tadapay matagiti na duma bodyguards ko. Agragsak tayo kit di. Gaputa nagbaligi tayo anang patay kini Judge Custodio. Elenita, rumarakbit. Ne, sa dino ti papanam, taapay ang nakapurma kamat. Imaw ang kanyak ti sekretarya ni Governor Laksamana. Kaya't nakano ang makasalita. Taapay kano. Tsaka mo, basta ako na naman, kaya't nakano ang makasalita. Mangayab ka nga rod iti bodyguard mo. Amangan nga minuan niya ti aramidan kan ni Simon. Anya ka ka di Elenita. Nalipatam samat na sigo na soldado to yasawam. Kan anya ko matiga po na apagaramidan da kiti dakas. Sa anak mo na makibibiyang iti kaso ni Simon. Kan maysa, sigod nga kadwa kami iti serbisyo. Isa mamatiak nga awan madi nga aramidan na kanya. Inspektor Galvez, nagadumot ang tigwardya nga agbambantay di tarwar ti balay. Nagpanayon ngamin ni Mamayo iti mangbantay kada kayo dito balayo, attorney. Adamak na, nga amangan no adamang serak kada kayo. Kat anya pa iti aramidan da kada kayo. Kasta ka di, awan mo timbagbaga na kanya nga agpanayon iti gwardya dito'y balay. Makumikom kayo ngamin itay. Iso asaan na kayon asini nga iti opisina yo. Amoy, attorney, malidayanak mo't itinapasamak ka ni Papayo. No saan agapokan kwa na? Sa anak kumamot ang nagbalin a pulis. Kasta ngamin at talaga ni Papa. Tumultulong at talaga kadagiti taong awan mabaling da iti biyag. Isu nga adu at talaga tinagliday, iti panagpukaw na. Tumunag! Naimbag nga oras mo, Gobernador. Kastamat kan ka, General. Ala, nagtugaw ka. Thank you. Nakaawat kiti awag manipon iti sekretariam. Kaya't nakano ang makasarita. May papan kadi itian niya ti pagsaritaan ta, Simon. Kaya't ka makasarita, may papan iti sumarunong nga eleksyon. Kaya't kung amin na sikat itandem ko, kidawak ko mga agran ka, akas bise, Gobernador. Anya. Umanugot nga tan ni Renato, iti naibagakan kwa na ti gobernador. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo kita alawas na pauluan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Gobernador Simon ni Judge Custodio, may papan iti kaso na. Inikan na da ito iti dakalagatad, ngamsaan nga inawat ti Judge. Iti sabalya bangir, kinasarita ni Judge Custodio ni General Valderrama, kat nakunana,
Amasapol ti probinsya ti kaskan kwa na sumaruno nga agbalin na gobernador. Kalpasan ti panangsarungkar ni Judge Custodio ken ni Renato. Naambus da itoy nga isumatan ti gapuanan ti pannakatay na. Iti may sangal daw, pinayaban ni Gobernador Simon ni Renato iti opisina na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauluan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Talaga kaya't ka makasarita, General. May papanday ito iti sumaruno nga eleksyon. Apay ti may papaniti eleksyon. Tumarayak manen akas gobernador dito probinsya. Kat sika ti kayat ko akatandem. Anya. Wan, General. Tumaray ka akas vice-gobernador. Mamatiak akabaalam. Gaputan nagkadkadwata kat nga ro iti serbisyo iti. Awan niya. Umanugot ka kadi iti singasing ko. Pasensyakan ko. Ngam sanak nga interesado iti politika. Umdasan kanya ka tumultulungat nga oreawanak iti posisyon iti gobyerno. No day tati pangadang mo. Awan nga ro di maramidak. Ang amadapay panawan mo nga agpanunod, amigo. Ibagakan ka. Ado ti maliksab mo agatad no adda ka iti politika. Alisto ka bumaknang. Iso ana bilang taagbaliw ti pangadang mo. Ibagam laeng. Tapno amok no anya ti aramidak. Kasta't imbaga kada kayo ni Gobernador Simon, General? Wan, attorney. Siya kano ti kayat nakatandem iti sumaruno nga eleksyon. Sigun iti istoryayo. Naku na ti Gobernador, ano bilang tagtuloy kayo at tumapog iti politika? Ad-ado ti kwarta ang maliksabyo iti gobyerno. Nukas ta nga rod. Talaga apod no dagiti aligasyon dagiti kritiko na. Kontra kan kwa na. Nalabi na kasta, attorney. Narigat lang amin ti agsaokat. Gaputawan matibidensya tayo. Pudno day tasar. Angam sigun iti day di papa. Napigsakan no ti ebidensya kontra iti gobernador. At daatap na idi, nga isuka no ti mangipangpang ta iti biyag na. Ngam saan nalangay kaskaso. Naidamat lang tinakunan na kanyak tinaudya parang sarita mi. Ginandat ka no nga ikan ni Simon iti dakkalagatad ni Papam. Tapno madismiss lang ti kaso na. Naimbag tanatibker ti prinsipyo ni Papam. Kat day ta kinatibker ti prinsipyo na. Isumat ng tigapuanan ti pupusay na. Ma'am Elenita, nakasaganan ti makan iji kusina. Umay kayon tamangan tayon. Sige laang tunyang. Umuna kayon amangan. Urayak pa'y ni Renato. Anya nga tayo tinagsaritaan da general kan ti gobernador, madam. Ay, tsaka mo. Maaman tayon to inton sumangpat. Amoyo, madam. Pudnumot tinaibagaday di Judge Custodio ko ni general. Tikas ken kwa na ti masapol dagiti umili dito a probinsya a sumaruno nga agbalin a gobernador. Ay, Sigurado nga dado pa'y dagiti matulungan ni general. No bilang ta iso ti sumaruno nga agbalin a gobernador. Kun aman no iso pa'y ti makarisolba ka dagiti nagado a parikot dito'y probinsya. Apaya siririing ka pa lang, Elenita. Ramiin. Apay nga inuroray mo pa lang ti sasangpat ko. kumusta? Anya tinagsaritaan nyo kin ni Simon? Kinasarita nak may papanit ti eleksyon. Kaya't naasyak ti agbalin nakatandem na. Anya? Kat? Anya nga'y tinsungbat mo kan kuan na? Kino nakasanak nga interesado iti politika.
Hangam, adda nakadismaya ak ngayon baka na. No bilang agbalinak kano a politiko, ad-ado kano ti maliksab ko a kwarta. Iti day tapay lang nga imbag-anakan ka. Nakadkadlaw at talagang adda anomalya ni Simon. Nalabit apod no amin dagiti aligasyon kontra kankwana. Nagbiit mo ti bakasyon mo, Pinggoy. Nagsubli ka matadagos. Talaga do lang daw ti bakasyon ko, boss. Kan amangan ngamin, no dagel lahat nga iparamidyo kanya, kisa nagsubliya ka dagos. Day talaunay ti ba nagakayat ko kan ka, Pinggoy. Alerto ka. Kanayon ka sumursorot iti amin na pagayatak. Siyempre matagog. Diyak lagi di kaya ti mapukawan iti trabaho. Kan urayan niya pa iti mapaspasamak. Napudno ak iti trabaho kada kayo, gob. So ano bilang adamanan iparamidyo, ibagayo lang, tagtung pala kadagos. Grabe at talaga ti mapaspasamak dito'y probinsya, attorney. Umad-ado dagiti kurap nga opisyal. Kan uray ti parikot iti droga. Grabe. Adda manan dagiti agtutubo a naaresto. Wan nga rod, Monica. Eleksyon tumanan. Ngam kaslawan nagbaliwan ti probinsya tayo. Kaslawan ti araramiden dagiti opisyal. Idi agkam-kampanya pa lang ni Gobernador Laksamana kas gobernador. Nagado dagiti plataporma na. Nagpipintas. Nagmayat. Ngam idi addan iti posisyon. Saanen anatungpal dagiti Karina kadagiti umili. Kasla awan nga rod ti proyekto ang maararamid na. Manipod nang rugi ti termino na. Pudno da ita. Nakadkadlaw at ibukod na laang nga interes ti pampanunutan na. Saan adagiti umili? Sapay ko mga rod. Tati sumarunong agbalin a gobernador. Kat addan tumat ti maaramidan na para dito'y probinsya. Iti kasta, agbalin tumat tan anasaya at ti masakbayan dagiti umili. Nang runa, dagiti agtutubo. Anya ti kunayo, gob. Kinasari tayo ni General Valderrama ang agbalin akatandem yo para iti umadanin nga eleksyon. Wen, Pinggoy. Ngam saan pa yan nakapag-desisyon, may papan iti day tabanag. Agam, apay nga iso ti kayo yung agbalin a vice yo, gob. Saan ka di delikado no bilang mangabak kas si gobernador? Taapay kumamata delikado. Nabayagan nga gayam kami kin ni Renato. Iso amamati asaan nakto apulos sa kalabanen. Ken sigurado, nga amunan tinapasamak ken ni Judge Custodio. Iso amabutang lakit ti dayjay kanyak. Sapay ko mga ruta kastagob. Ang kasanon, no saan na kaya ti makitandem kata kayo? Kan adagayam interes ng agbalin na gobernador. Oh, anya nga itarabidan nyo. Amo mo no anya ti sungbat iti dayta sa lutsod mo, Pinggoy. Oo, ka. Mawatagon ti kayat yung asawaan. Hello, Olga. Hello, Mama. Inton ka ano ti flight yung umay dito yung Hong Kong? Jak pa'y amo iha. Saan kami pa'y ang nagsarita kin ni Papa may papan iti dayta. Uray saan kayon ang matuloy, Mama? Syaklangan ti agawid dita Pilipinas. Kan ada good news ko, Mama. Ha? Anya dayta iha. Adda ka din kaayan ayat mo. Maaddaan kami ka din kin ni Papam iti apo. Anya? Awan pa'y nobyok, Mama. Ti good news, kat dita akon nga trabaho. Gaputa kayat kumatan ang makadan na kayo kan ni Papa. Pudno ka di dayta iha. Makadwada kan kin ni Papam. Angam kasanuon ti trabahom dita. Nag-resign akon, Mama. Kan adu man ti mabalin ang trabaho dita.
Isu nga orayon nyo ti panagawid ko, ha? Ipakaamuyo day takan ni Papa. Sige nga rod, iha. Urayan mi, ti panagawid mo. Wan, Renato. Agawidan dito iti anak ta. Day ta tinaibaga na kanyak itay nagsarita kami. Ay, nagsaya atin no kasta. Makaduwata mo ni Olga. Nabayaga saan tayo ang nagdeden na. At least, nagdesisyon nga agawiden tadituin nga trabaho. Wan, total, adumat ti oportunidad nga agururay kan kwa na ditoy. Baligi ngagpaiso ti anak ta. Asawa laangan ti kurang. Ang mga no di na paimot kaya ti makiasawa. Sa bayan tapay laeng. Ti importante, agin enjoy iti biyag na. Nanggag ko iti news. Di may papani tinapasamak ken ni Kostoyo. Sigun iti interview iti anak ng abogado. Aramidan da kanu ti amin tapno maikan iti ustisya ti panakatay ti amana. Sige lang. Aramidan da ti amin na pamuspusan. Tapno maamuan da no asino tilang patay kini Kustodio. Sigurado nga awan tumadlaeng di pagbanagan ti kaso na gapo ta nakakonsentrate dagiti tao maipapan iti umadanin nga eleksyon. Kat kalpasan ti eleksyon, sigurado ang malipatan dan tumeten tinapasama kene Kustodio. Naboyak ti pan naka-interview may papani tinapasama kiti amam, Atty. Randy. Talaga kadi apursigido kayo mangilaban iti kaso. Wan, General. Addan ti atap mi kan ni Mama, no asino ti akin utak iti napasamak iti day ti Papa. Ngam di mi pailaang kayat nga ibaga no asino. Gaputawan pa'y matinapiksa nga ebidensya. Nga isukat nga rod tinangaramid iti napasamak. Husto lang, Atty. Ang mga nunda kayo pa'y timanaksan no bilang ibagayo no asino ti atapyo kat awan mo't ebidensya. Mamatiak adumteng ti panawen ang maipayan tumot langit ti hustisya ti panakatay ni Papa. Ikararag tayo na tayo ti Diyos. General. Wan gayam. Umadanin ti eleksyon. Anyang iti plano yo? Ituloy yu kaditi makitandem ka ni Gobernador Laksamana? Awan pa'y planok, may papaniti eleksyon, Atty. Kinapudno na pampanunutek tinibaga kanyak ti amam sakbayan na tayo. Adon ti mapaspasamak diti probinsya. Nakakaasi na kitag tutubo asaan na makadadal gapoy ti kinarigat ti biyagda. Nagitinatadal ti biyagda gapoy ti nagduduma abisyo. Kaya't ko ida tulungan. Ngam tiyakmat ammo no kasano. No siyak. Ayunak tinaibaga kada kayo day di Papa. Dagitikas kada kayo, tikasapulan day to'y a probinsya. Ama kaipaay itinapintas ama sakbayan para kadagiti umili. Isungag panunot kayo kuma, General. Mama! Papa! Kumusta kayon? Kailiw kayo una yan. Uray na kami, iha. Kailiw na kamatan. Maragsakan kami unay. Gaputa ka maundyanan na. Nagfurgot kan. Kan dito'y kan Pilipinas nga trabaho. Talaga nagdesisyon na kadituyan nga agtrabaho, Papa. Gaputa kayat kayo matan ama kadanakan ni Mama. Ado ti mabalin at trabaho para kan ka, iha. Iso asaan ka marigatan nga agsapul iti panggadam ditoy. O anya, mangan tayo ka di sakbay nga agawid tayo? Wano, ijay tayon balay. Ijay tayon balay, Mama. Kailiw ko una yun ti panagluto ni Tunyang. Sige nga Rod, agawid tayon.
Talaga anagyamas ti pa naglutlutom tunyang. Ay na, agyaman ako na ita magustuhan nyo lata ti lutok, ma'am. Talaga kinaimas ko tinagluto. Gaputan mo kakailiw yun timakan dito Pilipinas. Wan gaputa sa bali mat timakan ni Hong Kong. Kan may sa, jak mat matulad tinaimas sa panaglutlutom. Ay sige ma'am, ituloy yung lata timangan. Madamdaman ton ti trabaho, ton yang. Agtugaw kakit di, tadanggayan na kami amangan. Kas tagayam tinapasamak ka ni Judge Custodio, papa? Waniha. Sakbayan na tayo. Nagsarita kami pa'y may papanit yung madanin ng eleksyon. Amuyo ka di? Damdamagan dagiti gagayam ko ama kaamam mo kada kayo. Apay kanong asan kayo at tumapog iti politika. Sigurado ka no, nga adda maaramidan nyo dito'y probinsya, no bilang tada kayo ti mangabak akas gobernador. Iha. No bilang kumandidato akas gobernador. Suportaran na ka din? Wen apa pa? Apay kit din asaan? Mamati ak nga ado ti maaramidan nyo ang makatulong kadagiti umili. Nang runa ita, tanaga dun ti mapaspasamak. No kinabailan nyo idi maysa kayo pala nga soldado. Posible mat nga ado ti maaramidan nyo. No bilang tamangabak kayon iti sumaruno nga eleksyon. Saan ang mabalin, Renato? No suportaran na ka ti anak ta iti kandidaturam. Saan kanya? Amumet a delikado. Kasanon no si kati sumaruno amapukaw kada kami. Ajak lakit di ka bailan no mapasamak da ita. Nga Melinita, kayat ko ti makatulong ka iti umili. Kas makita mat. Nagadon ti mapaspasama kita. Anya ti mo tayo. Ang mga nusyak ti makasulbar ka iti nagado aparikot di ti probinsya. Dayta nga mintirigat na kan ka. Agtalag kalaunay iti kabailam. Sige. Ituloy mo ti planom. Ngam di mo namnamaan a suportaran ka. Jaklakit di kayat a mairamraman iti parikot mo. No bilang tagbaligi ka iti kandidaturam. Matuloy nga tatiplano ni Renato at umapog iti politika. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ita alawas na pulwan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Simon ni Renato, maipapan iti umadanin nga eleksyon. Naku na ti gobernador, akayat na ang makatandem ni Renato para iti sumaruno nga eleksyon. Ngam nakunamat ni Renato nga awan ti plano na atumapog iti politika. Dagos nga rod nga impakaammo ni Renato kan ni Atty. Randy, tinagsaritaan da kan ni Simon. Kat nakuna ti abogado, atikas kan ni Renato ti masapol dagiti umili, nga agbalin a sumaruno a gobernador ti probinsya. Iti sabali a bangir, naragsakan da Renato kan Elenita, anang sukon kan ni Olga ang anak da, iti airport. Iti panagsarsarita dagiti agama, nakuna ni Olga ang nakasagana da ito'y amang suporta iti amana, no bilang da ito'y kat tumapog iti politika. Gagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas na pulwan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No ti anak ta kat suportaran na ka iti planom. Siyak saan? Amumet no kasano ka delikado ti politika dito'y lugar tayo, Renato. Kasanon no mapasamak metken katikas iti napasamak kini Judge Custodio. Jak lakit di kayat amapukaw ka kada kami. Apay ngamin aday tatyad ti panunot mo, Elenita. Jak mo't itulok nga da mapasamak kanyak no bilang.
Kaya't ko ti makatulong diti probinsya. Anya ti amom. Ang mga nusak ti makasolbar kadag iti nagado aparikot diti probinsya. Dayta ngamin tirigat naken ka. Agtalag kalaunay iti kabailam. Agam sige. No dayta ti planom, makamu ka. Jaklakit di kayat ti mairaman iti parikot mo no bilang. Iso at di mo namnamaan ti suportakan ka, Renato. Ngam Elenita. Makamukan. Ulit-ulitek timbagakan ka. No bilang tagkandidato ka kas gobernador. Saan ka suportaran? Gitakan. Oh. Pinanawan ako. Unay lakit din, Elenita. Advance launay ti panagpampanunot na. Sa dino tinapanan ni Mama Tonyang, nagdardaras matapi manaw. Ay, jakman amo, ma'am. Amano da napatag-anapanan na. Nangagkumot itay akas lagrik-rikyar da ka ni Papayo. Anya? Taapay. Anya tinagrekyaran da. May papan iti eleksyon. Saan ngamin akayat ni Mamayo ti panagkandidato ni Papayo. Kunana pa'y adi na kano kayat ti mairamraman, no bilang tamaadaan iti parikot ni Papayo, bilang agbaliki akas gobernador. Ay, anyan ni Mama. Sana bale, kasaritak to apaman asumangpat dito'y balay. Gob, kita nyo ti news dito sa social media, ha? Dati man. Nan, kita akman. May sagayam ni Renato. Al-alukuyin na daytoy ako mandidato kas gobernador para iti eleksyon. Gob, kat sigon karagay ti daddo mga umili. Nakapag-desisyon ka nun ni General Valderrama. Talaga ka nung agram kas gobernador. Aniya? Saan amo balinda ito eh? Tiawanan ba na rin nato? Kuna na iti kanyak nga awan ti plano na atumapog iti politika. Ang tagayam, dinalaan kayat ti makitandem kanyak. Gapota kayat na ti agbali na sumaruno a gobernador. Jak lakit di itulok akas kini Renato Valderrama. Di makaawak kanyak. Kasano nga ita, Gob? Ano ti plano yo? Aramidan tayo ka din, ti kasi tinaramid tayo ka ni Judge Custodio, kabayatan asan pa nang rugit ti panagkakampanya? Saan? Gapot amangan no siyak ti pagsuspetsaan dagiti tao. No aramidan tayo dita. Mang panunutak iti sabali a pamuspusan. Tapno saan nga ituloy ni Renato ti kandidatura na. Dito yak payla ang parking nga agaliwaksay. Jak payla kayat ti agawid ijay balay. Saan na pa naging pupukol? Agam talaga adyak kayat atumapog ni Renato iti politika. Hanggaputa sigurado a delikado ti biyag na no bilang. Mabalin na matlat ti tumulong no kasjay nga dagkasapulan. Saanen anasken nga agbalinpay a politiko. At damakitak iti saan unay nga dayo. May sabakat kan adakadwa na nga ubing. Magmagnada iti kalsata nga uray nakapudpudot ti panawan. Madlaw iti ubing akaslag kakapsot. Kan marigatan amag na. Tinasayaan, surutan ida. Nakakaasi damat. Lola, nabannog ako na magmagna. Marik na akong tibisin ko. Mabalin ka niya mangan tayo pay. Ay da, apo. Pasensya kan. Awan namin kwartak dito. Naigatang tangami na di ti agas mo itay, ti kakaiso na akwartak. Ay ikarigatan talaang ti magna.
Sa nabalay, tapaman ang makasangpot tanto iti kalkalapaw ta. Manglingta akto iti kamute. Ina, mabitlaang. Ha? Lola, adaw masidag kada tayo. Ay, huwag nga rutapok. Ay, apay ka day, madam. Anya ti masapulyo kada kami. Sa dino ti papanan nyo, apay amagmag na kayo kat nagpudot ti panawan. Akawit kamin, madam. Awan ngamin kwarta mi apagpliti mi. Sa dino ti pagawidan nyo, Iti pa'y baryo, madam. nangan kayo ka din. No kayat yo, sumurot kayo ijay balay. Iti kasta, makapangan kayo. Kan madlaw ang masakit ti apo ko yo, ina. Kasapulan na ti mangan. Iti kasta, makatumar adagos iti agas. Adamat kadwa ni mama ang nagawid dito'y papa. May saabakat kan ubing. Kan madlaw ang masakit ti ubing. Wan nga rodi ha. Kan nangisagana pa iti agkakaimas sa makan. Sa dino nga tati nakakitaan na kadakwada. Amangan mo't no itinapanan na. Mabitla nga, asid ka kita. Kita agnon niya ti maitulong ko. Sige la ang balong. Mangan kayo latakin ni apong mo. Di kayag babain. Agyaman kami unay, ititulong yo. Madam, nagsayaat kayo. Kaputa pinaunag na kami ni Lola dito'y balayo. Elidita, pasino lagi ti kakaduam? Nakitak ida iti asidag ti parke Renato. Na siya nakadakwada, gaputa saan da pa'y apulos anang nangan. Ina? Sa tino lugar ti pagnanaadan nyo? Ay, iti baryo kalinawan pa. Iti ayan may, sir. Padayo pa'y da dya baryo dito eh. Kalpasan ti panangan nyo, agin na kayo. Ket apaman ama kay na kayo. Itulod kayo ti baryo apag nanaedan nyo. At tuwing ti arak yung pag-atang nyo, ko. Sige, agtugaw ka. Tatanggayan na nga ginom. Areklado ko. Arak na ituyan ko naman. Siya kung timangkarga iti baso yaw. Sanak pa'y lang nga rumwari ta dito'y balay. Tagpanunutak. Di ka ti may papaniti eleksyon. Napayakas la problemado kayo, Gom. Wen, nas ka na makasarita ka na imbag ni Renato. No anya talaga ti plano na. Diyak lagi di itulok nga iso ti makagapo ang mapukaw ko ti posisyon ko akas gobernador. Kastagayam tinapasamak iti apo ko yo, ina. Uwan, sir. Awan gamin doktor, amapapan iti ayan may. Kan, oray no kayat ko apagadalan tayo apukok. Marigatan kami mat. Gaputa aday umot garod ti pagadalan. Da kayo kadilaeng ti kadwa ni Balong? Sa dino tayan lang iti dadakkel na. Ulilan ademang ti apukok, sir. Nasapaan na tayo dagiti dadakkel na gapo iti sakit. Diyak ngaminan kabailan ti aglako. Gaputa mariknak betan ti panagkapsut ko. Kanayon mo agsaksak ito'y apukok. Itulod kayo ti pagnanaidan nyo, ina. Iti kasta. Saan kan nga gastos? Angam sakbay na gumatang tayo pa iti abastuyo. Iti kasta. Saan kayo nga agrigat as umang art dito sentro? Ay na, agyaman kami unay, sir. Nagsaya at kayo unay iti asawa yo. Attorney, adto yan dagiti papeles a kasapulan nyo. Kompleto amin dagita. Dagiti papeles a nakalap mi a posible nga agbalin nga ebidensya para iti investigasyon iti pannakatay day di papayo.
Agyaman ako na iti adu at tulong mo, Monica. Mamati ak nga iti kabitan a panawan. Masulbaran ti kaso day ti papa. Kan maikan matan iti hostisya ti panakatay na. Awalan yaman na, attorney. Aramidan mi ti amin akabaalan mi. Tapno maikan iti hustisya ti panakatay ni judge. Awan gayam. Imawag kanyak itay ti bodyguard day di papa. Kinunana nakasagana kano nga agtistigo. Maipapan iti panakaambus da. Nasayat no kasta, attorney. Imbag ta nakalasat ti bodyguard na. May sapay day dya ang makatulong para iti investigasyon. Naitulodan ni Papa dagiti sa nga ili yu, Mama. Imbag ta nakita yu ida ija asidag ti parke. Wan nga rod iha. Maasyanak nga minunay kadakwad, iso at tinulungak. Apay nga roy, dakaslasan kayo anaragsak, tada natulungan yu. Ay, makonsensya ak lang amin kadagiti imbagbagakin ni papam, iha. Jakam mo no kasano akasaritak apaman asumangpat. Nagsarita kayo matitayan saan ka di? Idiadapay lang dagiti dua asa nga ili. Wan, ngam sabali latta intundudo kami. Makita kat, saan mat anasakit tinakam ni Papa kada kayo? Maawatan na kayo. Gapot na madandanagan kayo laang matkan kwa na. Iso apadasan nyo akasarita. Apaman asumangpat, Mama. Nasaya at matadakan Renato. Mabalin ka di ngagsarita ta. Wala. Anya ka na iti bagam. No bilang taplanom ti kumandidato para iti sumaruno nga eleksyon, suportaran ka. Ha? Ne. Kalat sa ti panagbaliw ti kapanunuta, Elenita. Apay nga. Gaputa amok akasapulan da ka dagiti umili, Renato. Idi nakitak dagiti aglola iti parke. Na siya nakadakwada. Nakitak mo't no kasano tirigat da iti biyag. Kan kas kunatay bakat itay. Awan ti doktor amapmapan ijay baryuda. Iso nga adu dagiti agsaksakit. Mamati ak akabailam a solusyonan dagiti aparikot. No bilang tasika ti agbalin nga ama dito'y probinsya. General, umadanin ti panagfile iti certificate of candidacy para iti eleksyon. Anyangan ti plano yo? Amo matorni. Iti kanayo na panagbuyak iti news may papan iti probinsya tayo. Makitak nga adu at talaga ti problema. Puno day ta, sir. Nagadua talaga ti parikot dito'y probinsya. Kas kumakadag iti proyekto asaan pa analpas. Dagiti public school, public hospital, ganda dumapay. Kat gapo ka na kita problema, naalukoy tiriknak at umapog iti politika. Gapo takayat ko ti makatulong ka na kiti umili. No kasta, tumaray kayo kas gobernador dito'y probinsya, sir. Wen, attorney. Kat sapay ko mataag baligyak. Suportaran da kayo iti dayta a plano yo, sir. Kat good luck kada kayo iti panagkampanyayo. Nagado ti tao di tarwar ti balay, Mama. Kastamat nga dadagiti reporter. Ada press conference ngamin ni Papa para iti panag-file na iti certificate of candidacy. Wan nga rod, Olga iha. Filing of candidacy pay lang. Ngam nagadun ti supporters ni Papam. Danda ni awan payen ti pagyanan da ijerwar. Gapu iti kaaduda. Mamati na ngamin iti kabailan ni Papa. Amuda nga ado ti matulungan na no bilang tamangabak akas gobernador. Jaklat ta maliklikan ti agbuteng para iti seguridad ni Papam. Kalabanan na ni Simon agayam na iti kinagobernador. Ang mga noan niya ti aramiden na kin ni Papam no bilang tamaabak. Adamat dagiti mangbantay ka ni Papa. Iso nga awan nga rod ti pagbutngan tayo. Ken maysa, ammo ni Papa ti aramidan na. Gaputa sigud ket nga rod a soldado.
Saan na mabalinda ito eh? Saan? Oh, ayop da jari na to. Isumadlagaya madina kaya Tito Maray kas vice-gobernador. Gapota plano na gaya makalabanan. Ayop ka rin na to. Ayop ka! Oh. Kami di mapaspasamak. Binuong niyo magto na iti kagawa ni tilamisaan. Isaganam tilugan pinggoy. Mapantayo iti ayan ni Renato. Ayabam matandag iti bodyguard ko. Agawam! Ungob, mabilain. Isag anak tilugan nga ramatan tayo. Agyaman ak unay iti panang suportayo kanya kakabsat. Kidawag ka na kayo. Ngay kararagyo kumati baligik para iti umadanin nga eleksyon. Kastamat, ngay kararagyo ti siguridad ko kan ti pamilya. Nababaan niyo si suportari ka na kayaw, General. Di kararag ni Mati pa nagbaligiyaw. Padalugan na si Magban! Sino ka ba? Ha? Ti gobernador. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Gobernador Simon iti balay da Renato. Gagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauluan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat paret radyo ni Dea Yap. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagrekyarda Elenita kan Renato maipapan iti umadanin nga eleksyon. Nakuna ni Elenita, adinan tupulos suportaran ti asawa na, no bilang ta ituloy na, ti plano na at tumapog iti politika. Nadanon nga rod ti aldaw, apa nagpa-file iti kandidatura para iti eleksyon. Naamuan ni Gobernador Simon ti panag-file ni Renato iti kandidatura na para iti kinagobernador. Nakapungtot nga rod ni Gobernador Simon, kat dagos anapan iti balay da Renato. Gagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauluan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dalugan na si Magman! Sino ka talaga ito? Sino ka talaga? Di gobernador! Di gobernador! Adda ni Simon. Anya nga tatyaramidan na dito eh. Naimbag nga oras yung amin patpatgag unay nga umili. Mag-auras yo, gobernador. Naimbag nga oras mo, gobernador. Anya ka ni Timaypay ko. General, mabalinta ka diti agsarita. Diyay kumaawan sa bali amakang iti pagsaritaan ta. Wala. Dahil talaga ya. Mapagtangarod bit iti opisinak. Iti kasta. Mapagsaritaan tanon nyaman ti kayat mong ibaga. Ma'am Olga, itay kayo pa'y ang makumikong aglutluto dito'y kusina. Agina na kayo kit din. Da kami ti makamo kadagiti mailuto ang makan para kadagiti bisita. Bay anak laang to niyang. Sa anak mo tanaban no? Ken maysa, awan mat sa baling aramidag. Iso nga okay laang. No tumulong ak kada kayo. Ay, madam, nakitak mo't ni gobernador. Kastamot ang dagiti bodyguard na. Imo nagdamot iti opisina ni Papayo. Kalpasan na iserve mi dagiti merienda jerwar. Amangan no damot na patagapagsaritaan da. Madam, sa bali tinadlaw ko ni gobernador. Anya tinadlaw mo? Ay, basta, sa bali. Ay, alakit din. Ituloy kong ti trab-trabawag. Rugyak man ang ti makichismis kada kayo, ma'am. Ah? Itatadatan iti opisina. Anya tinapatag nga ibagam, Simon. Malagip ko lang amin dinaibagam kanya kidi. Kinunam, ngawan tinteres mo at umapog iti politika. Ang mapaitan,
Takilata nagbaliw matan ti pangadden mo, Renato. Nagbaliw ti pangadden ko. Gapo ta nakita tinagdakkel a problema ni ti probinsya tayo. Kas kumay ti korupsyon. Ti kinarigat ti panagbiag dagita day ti nasulinag a lugar. Ken dagiti nakadu a proyekto asana na nalpas. Iti dayta pa nagsasaom. Kasla ibagbagam nga awan tinaramidak dito probinsya, kas gobernador. Awan kas tangem bagak, Gob. Ngam pasensya kan no napasagidan kay tinaybagak. Isumat lagayam at di mo kaya ti makitandem kanyak. Tagayam. Plano na kakalabanan iti politika. Kaslasan tangag gayam, General. Kaslasan tanag kadwa iti serbisyo. Hanggang sige lang, Renato. Ituloy mo ti kandidaturam. Keno bilang tagbaliki ka. Amangan no di kanto agbayag iti posisyon mo. Kas gobernador. Rimuaran ni Gobernador Simon iti opisina ni Papa. Anya nga ta tinagsaritaan da? Ma'am Olga? Ne, da kayo matgayam, attorney ko studio. Nagmerienda kayo ka din? Ado ti makana nakasagana. Nalpasan. Nalpas ka din na nagsarita da general kan gobernador? Wen attorney, nakita ngamin arimwaran ni Gobernador iti opisina ni Papa. Oray saan da ko nga awagan iti attorney. Kaputad da tayo mat iti balayo. Mabalin ka diti makagayam kan ka? Mabalin apay kit din asan. No kasta nga rod, saan nakmatan nga awagan iti madam? Olga, kunamlangan kanya, Randy. Parag ko na yung ata, agbutang ni General Valderrama iti magayo ken kuara, Gob. Saan? Kabisado ti ugali ni Renato. Amok no kasano ti kinatured na. Gaputa na iruam lakit nga ro iti gyera. Ideda kami pailang iti serbisyo. Kasano nga rodidan? Anya ti plano yon no, bilang tamangabak kas gobernador. Patayak. Ha? Pudno tinangag mo, Pinggoy. Saan laang nga iso? Tigudasak. Iraman ko ti pamilya na. Diyak laki di tulok nga agbaligi ti administrasyon na kas gobernador dito probinsya. Diyak laki di tulok nga dati nalalaingam siyak. Tigayat ko. Siyak laang ti dayawan dagiti umili iti daytoy a probinsya. At tuyon dagiti masapsapul para iti panagkampanyam, Renato. Kastamot tan dagiti souvenirs ang maitad ka dagiti umili. Nakasagana kayo ka din nga agi speech iti sangwanan dagiti tao, Papa. Makitak ngamin kat kaslag nervyos kayo. Waniha. Nakasagana akon. Naisaganak maten ti platapormak. Agam jaklat na maliklikan tag timbayo para ti panag-speech ko. Gaputa sa anak mo ta na irwam nga agsao iti sangwanan na iti tao. Kabailam dayta, Renato. Mabalin ka di asumurotagkan ka iti panagkampanya. Mabalin. Sana parikot dayta, Elenita. Uray siyak, Papa. Sumuro takmat kada kayo iti panagkampanyayo. Talagamot nga ado dagiti supporters ni General Valderrama. Nagado ti tao ijay lugar anapanan na para iti panagkampanya na. Kasla makitkita kon nga iso ti mga abak enton eleksyon. Adu ngamin ti makaamu iti kababalin ni General. Ti kinaturod na, kan ti kinaadaan prinsipyo na. Dahit tinagayatan dagiti tao kenkwana. Anya nga tang agpaiso. Tinagsaritaan da kan ni Gobernador Simon. Idi napan ijabalay da. Dahit ti ditay ammo. Saan ko pa yung amin anadamag ni General? Maipapan iti panagsarita da ka ni Governor. Sapay ko mga rod.
Tanaan nayas to ti aldaw ti eleksyon. Sapay ko ma, taawan ti maambush kadagiti kandidato. Mama, kitaan niyo ni Papa. Nakaanos a makipulpulapol kadagiti tao. Wan nga rod, iha. Kat madlaw ang nakaragragsak da ang makakitkitakin ni papam. Kaslasaan ang mabambanog ni Papa. Itay pa'y bigat ang makumikom iti panagkampanya na. Talaga akas ta, iha. Talaga ngamin adisidido ni papam para iti eleksyon. Gapo iti tarigagay na ang makatulong kadagiti umili. Kakabsat, agyaman ak unay, iti panang suportayo kanyak. No bilang tamapagasatan ak ngagbalin a gobernador diti probinsya, adu dagiti proyekto akayat ko ang maaramid. Ket mamati ak, adagitoy a proyekto, ket makatulong para iti pagsayaatan tentero a probinsya. Mangipaayak iti scholarship para kadagiti saan da nakabaalan ti agadal, gapo iti kinarigat ti biyag. Kastamet, amang nayon tayo kadagiti public schools, ken ospital, kadagiti masakupan ti probinsya. Tano bilang, adda emergency, mabalinda ti mapan iti ospital, ket may kanda ti libre nga agas, kanda dumapay, akasapulan da. Agyamanak manen, iti suportayo kanya kakabsat. Agyaman kami unay iti suporta nga ipakpakita yo iti ama kakabsat. Kas anak ti gobernador, no bilang tamapagasatan ti amak, aramidak met ti amin akabailak, tapno makatulong kada kayo. Pingoy, naaramid mo ka din ti ipapaaramid ko. Walgo, kagap-gapo kiti balay da General Balderrama. Nasaya at nga ron no kasta. Kita agman no anya ti aramidin da jay Renato. Kahit saan da kakadiyan na ilasin? Saan go? Gapo tapid mana wakadagos. Go. Nang tad kayo ti kwarta karag iti umili. Ang kasanon, saan da kayong ibotos? Imposible da ita, Pingoy. Rupat kwarta da kiti tao dito'y probinsya. Iso ang masigurado. Asyak to ti ibotos da in ton eleksyon. O sino tinangtad iti dayta regalo to niyang? Jack na ilasin, sir. Gaputa nagdardaras mo tapim manaw. Basta ako nanamot para kano kada kayo day ta regalo. Ala, lukatamon ti Bax. Tapno makita tayo noan niya tilinaon na, Renato. Sige. Talagamot nga do ti supporters yo Papa. Kanya nga tatilinaon na. Oh, bomba! Rumor kayo dito balay! Ay, na bomba! Tarasin niyo! Mama! Rumor na yun! O kanya tinyan ti Galvez. Na-deactivate ka din ti bomba. Awan tinas ka na pagdanagan nyo, General. Gaputa peke ti bomba nga inregalo da kada kayo. Kaya't da kayo laang abot-bot ngan. Asino nga tangagpayso ti akin nakam iti daytoy, Papa? Di taya mo, iha. Gaputa saan kat nga rod ana elasin di tao nga imay itay di ti balay. Panagkunak, General. Kat kasapulan nyo ti adu a security guard dito balayo. Narigatan. Ang mga nuan niya pa'y tidakas ang mapasamak kada kayo. Ayaw nagtimbagan ni Atty. Randy, Renato. Kasapulan tayon ti kanayunan a security dito balay. Ada umawawag iti telepono. Siya kon ti magsumar. Hello? O sino da ito'y? General Balderrama, nawat mo ka rin di sagot yamokin ka. Damag ko ka nagpanayan ka ti security dito palay mo. No, sino ka man? Ibagam iti amom as sa anak ang mamutang kenkwana. No talaga ano to red?
ibagam kan kuana tagsango kami. Sana day tamang butbuteng teraramiden na. Sigurado ka kaditi na dengan magbagam, General. Ang mga nusan kan ngagbayag di Tilobong, no bilang tasangwan na katiamok. May sak asigod a soldado. Narwamak iti gubat. Kat no bilang tati amom ti pakaigapuan ti papatay ko. Sa anak amo buteng. Gapot ta awan dakes nga aramid ko. Dayta ti ibagam ken kuana. Nagadun ti security ti aglawlaw ti balayaw, Madam Elenita. Ay, grabe mo tunay dyan napasamak. Talaga gayam a delikado ti politika. Saan pa yan ang ababak ni Sir? Ngamadan pang tatibiyag na. Kan, oray da kayo, may ramraman. Day talaunay ti kabuteng ko tonyang. Ti maadaan iti kabusor ni Renato. Jakla ipadpadlaw kan kuana ti pudno ariknak. Mama, saan ko maakasta ti reaksyon niyo? Ikararag tayo kit din ni Papa. Kan kastamatan ti safety ti pamilya tayo. No ipakita tayo kan ni Papa ti kastoy a reaksyon tayo, ang mga numaupay. Da tayo kumati agbalin a pigsa ni Papa. Ita akasapulan na titulong kan kararag tayo, Mama. Pudno day ta, Madam, kumararag tayo iti Diyos. At titigatas mo, Renato. Iti kasta makaturog ka. Pagyaman na kay Lenita. Inton bigaten ti eleksyon. Dayta ka di ti makagapo, no apay asaan ka makaturog. Juan. No bilang tamapagasatak. Sapay kumata din to agbaliw ti panagayat mo kanyak, Elenita. Gapota sigurado ama kumikumakton iti trabaho kas ama iti probinsya. Anya ti agururay agasat ni Renato. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas na napauluhan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Deya Yap, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalapas, napan ni Gobernador Simon iti balay ni Renato, kat kinasarita na daytoy. Nakaungat ti Gobernador, gapu iti panang kalaban ni Renato kan kuana iti politika. Imbaon nga rod ni Gobernador ni Pingoy at tao na, tapno mangted iti regalo kan ni Renato. Napabut nga rod da Olga kan Elenita, iti naawad da asagot ni Renato, gapu ta bumbagayam ti linaon tinasao a regalo. Sakbay ti kaaldawan ti eleksyon, saan ang makaturog ni Renato, kinasarita nga rod daytoy ni Elenita. Gagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas na puluhan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. At titigatas mo, Renato. Inumam, iti kasta makaturog ka. Agyaman na kay Lenita. Inton bigaten ti eleksyon. Dayta ka di ti makagapo, no apay asaan ka makaturog. Juan. Do bilang tamapagasatak. Sapay ko tadin to agbaliw ti panagayat mo kanyak. Gapota sigurado ama kumikumakton iti trabaho kas ama iti probinsya. Idi imbagam ti planum at tumaray kas gobernador. Naisagana kunday taabanag. Aklunak, talaga ajak kayat ti planum at tumapog iti politika. Ngam idi nakitak no kasano ti rigat dagiti kakailian tayo. Naamiris ko at ikaskan ka ti kasapulan daytoy a probinsya. Agyaman na kada kayo kanya Olga iti suportayo kanyak. Sana nalakat ibiyag ti may sa politiko. Gapotay tanyaman nga oras, adda dagiti masiknan nga kasapulan kanyak.
Ngamda kayo kanya Olga ti inspirasyon ko. Tapno may patungpal ko ti kalikagom ko para ti pagsayaatan ti intero a probinsya. Mama, partial and unofficial result pa lang ti resulta may padpadamag iti radyo. Ngam, talaga adakkel ti lamang ni Papa iti bilang ti botos. Ngam iti kalaban na. Wan nga rod, iha. Ang di tayo pa'y agsigsigurado. Gaputa saan pa'y mat analpas ti counting. Saan nga ta? Ani Gobernador Simon tinangisagot ka ni Papa iti bomba, Mama? At daatap ko nga iso ti akin aramid iti dayta, iha. Gaputa duadala ang matkin ni Papam nga agkalaban iti posisyon iti kinagobernador. Angam narigat ti agsasaulatan. No bilang tamangabak ni Papa iti kinagobernador, sapay ko mga rod, taawan dakas nga aramidan ni Gobernador Simon Cancana. Sapay ko ma, tamaaklon na asipupuso ti pan nakaabak na. Congratulations, General. Nagbaligi kayo. Da kayon ti kabarbaro a gobernador. Agyaman na, Katorni. Agyaman ako na iti suportayo kanyak. Itatada kayon ti gobernador. Maksayan mat siguron ti korupsyon dito probinsya. Saan laday ta? Maituloy pa yung dagiti proyekto. Asaan analpas ti sigud ng administrasyon. Talaga anay tati plano, Katorni. Kayat ko nga ituloy dagiti saan analpas a proyekto diti probinsya. Ken ano pa dagiti kayat ko ama arami da pagsayaatan dagiti umili. Ket no bilang tagasapulan yu ti tulong. Umasidag kayo lang kanyak, sir. Nakasaganak amang tulong kada kayo. Iti anyaman nga oras. Congratulations kada kayo, Governor Renato Valderrama. You are now the official governor of the province. I'm so proud of you, Papa. Thank you, Olga anak. Sapay ko ba? Tagtultuloy lang tati support tayo kanyak. Da kayo, kani mamam. Namnamaam day ta, Renato. Adda kami laang dito'y kin ni Olga para kan ka. Malagip ko lang arod idi ubingak. Tunggal may destino idi ni Papa iti aday ho a lugar. Kanayon nga agsangitak. Danda ni Jack pay idi kaya tapalubusan na pumanaw. No si kake, tagsagsangit ka idi. Nimot mamam, kastawo na iti danag na. Sa anak pa na nakapampanaw, kat kailiw na kon. Kasta ti panagayat ni Mama kada kayo, Papa. Tay ko na nangarod kanyak. Da kayo kano, ti greatest love na. Ayop dayay Arenato. Isukit din tinangabak iti kinagobernadora. Inatiw nakti awanan pain. Awanan, Gob. Saan ang kayo ti gobernador? Sumardeng ka, Pingoy. Ha? Kayat mo ka dita sikat ti pangipapasak iti pungtot ko? Ha? Kayat mo? Ha? Gob, patuloy nyo matun kanyak ti paltugyo. Pangasyo. Sana siya ti pangipapasan nyo ti pungtot nyo kanin General Valderrama. Luklukun kayo lang, Gob. No di mo kayat asikat ti pangipapasak iti pungtot ko. Sa danganak nga ro dakat katawaan. Ala, dumungag ka na impag. Kaputad da ipaaramid ko. Ket no bilang tagbaliki ka, gunggunaan ka, iti dakkal agatad. Sir Renato, adto yan ti balon nyo ang mapan ijay Kapitolyo. Ay, nagadumot na tayo pabalon mo kanyak to niyang. Saan ko amay mus na ita Sigurado nga min ang mabisinan kayo, sir. Gaputa, sigurado nga ado, ti meeting yo. Dua kami kanito niyang anang isagana iti balon niyo, Papa. No bilang tasan nyo ama ibus, o di ipadawat yo kadagiti bodyguards yo ti daduma. Alaman langan. Mapanakaroda na di Kapitolyo. Kaya tagyaman na kitin sagana yung balon ko, ha? Olga, no bilang tarumwar kayo ka ni mamam.
mangikuyog kayo iti bodyguard yo. Di tayo mo na niya ti sumaruno ang mapasamak. Tamangan no palpaliiwan na tayo dagiti tao amang ipangpangta kanya. Okay, Papa. Tong palon mitibilin niyo. Agyaman ako, Nay. Gaputa siyak tinapili yung agbalin at Chief of Staff yo, General Valderrama. Governor ko na kuma. Mamaatyak iti kabaalam, Attorney Randy. Siguro, noandala dito ini papam, nalabit, nakaragragsak ko mamatita. Gaputan natungpal ti imbaga na kanyak apadasak ti tumapog iti politika. Huwag nga ron, sir. Nanguro na pa kat siyak tinapili yung agbalin at Chief of Staff yo. Nalabit ka na yung nakabilinin dayjay. Nagbalinak ang nasaya at kadagiti trabaho. Magando dagiti papeles na nabati dito sigo dala misaan ni Simon. Saan daan na pirpirmaan? Kat dakkel atulong dagito para ti pagsayaatan ti umili. Dakal ti budget a pondo para iti intero a probinsya. Hangam, apa kaslawan tinagbanagan ti amin. Kurang dagiti pasilidad para iti public schools. Kastamot tan kadagiti ospital a pampubliko. Kaya't asawan na ita. Dakkel a kwarta tinaliksab ti sigod nga administrasyon. Kasano na iti attorney? Anya ti aramiden tayo. Mabalin yu ti agpamiting kadagiti opisyales. Iti kasta, masungbatan amin asaludsud nyo. Go. Pingoy, awatan da ito'y agatad. Umuna pa'y nga bayad ko da itakan ka. Ket no bilang tagbaligi ka amang patay ken Renato. Dakdakkel tumanin agatad tited ko. Agyaman ako na ikaw. Sigurado ka na kayo, ang mapatay ko ni Gobernador Valderrama. Aganat ka lang. Gaputa sigurado nga ado tinakabantay ya Kapitolyo. No problem, boss. Siyak ti makaamoy ti amin. Ipasigurado ka na kayo. Ang mission accomplished ti trabaho. Sige nga, Rod. Mapankan ni ya Kapitolyo. Kat paliiwam ti amin agaraw ni Renato. Kat numabalin. Sorotam iti sa dinuman apapanan na. Dandanin sumipngat. Ngam saan pa'y asimangpet ni Papam, Olga? Nalabit nga do ti trabaho na ije Kapitolyo. Iso asaan pa'y laang ang makaawid, Mama. Ay, sipod nagbalin ang gobernador ni Papam. Dandan ni saan tan ang makadkadwa dito'y balay. Saan pa yun ang makasursurot no kasjay nga adda papananta? Talaga akasta, Mama. Gaputa saan laang ada tayo ti pamilya ni Papaitan. No di kat intero a probinsya. Kat kas ama ti probinsya, ar-aramidan na ti amin a pagsayaatan ti umili. Iso ama awatan nyo kuman ni Papa, Mama. Tanda ako ni Tiruwar ti Kapitolyo. Manipod dito ayan ko. Makita nga agruwarang ng itimplado. Iti saan ngagbayag. Nagitilangan gwardiya ng agbambantay ti mabati. Uraya karong muarti gobernador iti opisina na. Kalpasan na ipatong palkon ti plano ni boss. Nas ka na mapatay ko ti gobernador. Iti kasta. Andan tumanan kwartak. Dito yak palang nagpwesto ak. Iti kasta. Sandak amakita ng iti gwardya. Hello, Renato. Hello, Elenita. Nakaawag ka man. Pasensya ka no itala nga masungbatak yawag mo. Nagmalmalam ngamin nga damiting ko karagiti government officials. Kastamat karagiti empleyado. Kan ado pa nagiti papeles a pipirmahan. No kasta, saan ka pa'y ang makaawid dito'y balay? Saan pa
Ang overtime ak. Isaasaan da kun nga orayan iti anak ta. Agam Renato, rabiin. Anday taga manan ni Lenita. Doon niya manan ti mapampanunot mo. Ipagarup mo nga mga nodadaga sa mapasamak kanya-kanya. Tapos bagakan ka, ada gwardya dito Kapitolyo. Ken kaduak ti driver bodyguard ko nga agawin. Isungawan ti rumpay nga pagnanagam. Sige nga rod, no day tate ko naam. Agannad ka iti panagawid mo, Renato. Ma'am, talaga mo't ang nag-sweet ni Madam Elenita kani papayo niya. Grabe, di kinasweet da. Sana all. Apay mo't anak ko namday tato niyang. Nangag ko ngamin itay nga inawagan na ni papayo iti cellphone. Saan ang makaid na ni Madam? Aging ga saan pa'y anak kaawid ni papayo. Kasta talaga ni Mama. Uray idi may sapay laang nga soldado ni Papa. Saan nga sumardeng nga agdandanag? Aging ga asaan asumangpet ni Papa. Naimbaglaangan, ma'am. Tauray, may sa soldado ti amayo. Nasingpet kayo lata nga anak da. Kan uray ison ti gobernador ita. Saan kayo lata nagbaliw, ma'am? Awan mo ti rason tapno agbaliw ti ugalik to niyang. Sandak a pinadakkel da mamaken Papa iti material abanag. Kanti kang ronaan nga isursuro da kanyak iti basitak pay. Agbalinak kano nasaya at iti padak a tao. Iti kasta, nasaya at titrato da kanyak. Lalpas ko na napirmahan na itinagado a papeles. Kalpasan tinagmalmalem at trabaho, makaawid ak matlangan. Apagiso, Sabado inton bigat, awan trabaho. So, mabalin mi ti rumwar kadagiti aginak. Magna akon, umasidag iti ayang ti kotsek. Sigurado nga or-orayan ako ni Elenita. Ha! Madamang palpalto kanyak. Tarasig na laan ti paltuko iti lugan. Naibaglangan, at saan ka napuntaan? Saan natang agsardang ti tawa mang palpalto kanyak. Ito'y matiparakin ka. Ha! Diyak napuntaan. Masiglat mo tiloko. Sakak, napaltugan sakak. Gob! Napuntak! Saan mo apatayan na itatao? Nas ka na makasaritak. Isakak, adon kinagsaya-saya dara. Di kag danag. Tas saan ka amatay? Pangasyo ko, tulungan dak. Ipandak iti ospital. Sige. Ipanda ka iti ospital. Ngem, iti may sa kondisyon. Ibagam kanyak no asino tinang bilin ken ka. Taapay akayat nak apatayan. Wan ko, ibagak tipod no kada kayo. Basta tulungan dak lakit di amay pan iti ospital. Tani, nasakit at isugat ko. Apay nga inayabandak dito ospital, Gob. Anya tinapasamak? Ada nagpanggap amang patay kanyak, iti agawid akuman, manipod iti Kapitolyo. Ngem sana nagbaligi anang ipatungpal ti plano na. Gapo ta pinaltugan ti bodyguard ko. Anya? Apay kano akayat na kayo apatayan? Dahita ti maamuan tayo kan kuana. Apaman amataming dagiti doktor ti sugat na. Ket kinuna na kanyak, akayat nakakano ang makasarita. Gaputa amu na kanuno asino tinang patay iti amam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo italawas na napuluan. Kinaturad, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami,
itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita gagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas sa napuluhan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naimbaglangan, tasaan kayo napuntaan, gobernador? Imbag takadwayo ti bodyguard nyo. Wala, Tony. Talaga kaya't nakapatayan na dya tao. Ngam naunaan ti bodyguard ko. Isungad da ita dito ospital na dya tao. Anya nga ta ti makagapo. Taapay akayat na kayo apatayan. Mamuan tayo apaman a mataming ti doktor. Kat nakunana, akayat nakakano ang makasarita. Gaputa muna kano no asino tinang patay iti amam. Amuna no asino tinang patay ka ni Judge. Kano asino tinang bilin kan kuana tapno patayin nak. Urayan tayo lang nga rumwarte, doktor. Kalpasan na, mapantayon itayan na. Ang yaman nak, iti pa nangitarayo kanyak dito'y ospital, Gob. Ita tanaagasan kan. Mabalinda ka mat siguro na makasalita. O sino tinangbilin ken ka amang patay kanyak? Tisigod o gobernador? Anya. Dahil tatipod no. Sana maklon ni Boss Simon tipan nakaabak na. Isa kayat na kayong ipapatay. Ore ti bomba regalo na para kada kayo. Isumot lang tinagapon na. Oh. Tsakim pagarop. Ang maaramid kanyak ti kastoy ni Simon. Tipan nakatay ti amak. Amom ka di, no asino ti akin aramid. Una, Torni. Nimot lang, Boss Simon, ti utak iti napasama kiti amayo. Nakasagana akong nagtestigo. May papaniti mading aramid ti sigod a gobernador. Kaya't kung nga ilintag ti amin ang nagbitutak, sir. May sama ta reporter ti umawawa kanyak. Anya nga tati pagana. Tinasayat. Sung batak ti awag na. Hello? Wen? Hamamok ni Pinggoy. Anya? Napaltugan kat adda iti may sa ospital? Sana po no ti bagbagana. Tapay kumamat apatayag ti gobernador. Kastamet tan tinapasamak iti day di Judge Custodio. Awan ti mading aramid ko. Agul ulbud laing daya tao. No awanin ti damagimpay. Nasaysayat no pot den tanday to asaritan. Bye! Ayop ka, Pinggoy. Ayop ka. Agsagana ka. Sikati sumaron no apatayak. Traidor ka. Nas ka na makapanawa ka dagos dito balay. Sigurado ang matamdamalang agsang peten dagiti reporter. Kastamatan dagiti panakabagiti linteg. Jack lakit di kayat ti agpa-interview. Ken Jack itulok ama ibalodak. Diyos ko, naimbaglakit din ta saan ka napaltugan, Renato. Kasta unay adanag ko idinamwak iti bodyguard mo nga adda kay di ospital. Di ka nagdanag, Elenita. Tinapateg, awan da ka sa napasamak kanyak. Amuyo ka di, no asino ti akin aramid iti napasamak kada kayo, Papa? Wen, Olga, iha. Awan sa bali, no din ni Simon. Anya? Ayop dayjay asimon. Demonyo! Itamat lang, mapanan nagitipan nakabagiti linteg, tapno arestaran da ni Simon.
Ado ti kaso anas ka na sangwan na. Gaputa ado na iti anomalya nga aramid na, idi iso ti gobernador. Awanan, attorney. Gov, awanan ti sigud a gobernador dito balay na. Nalabit ang naglibasan. Gaputaan mo ti mapasamak, kalpasan ti panagsao ti maysa kadagiti tao na. Kasarita tayo ni Pinggoy. Sigurado nga amunat ang itidad dumapay a posible a papanan ni Simon. Sigurado day tagov. Ala, mapantayo nga rodin iti ayan ni Pinggoy. Iti kasta, maamuan tayo, no sa dino ti posible nga ayan day jay a kriminal. Anya pa lang aramiden tayo. Mapantayon, iti kasta, awan masayang nga oras. Sigurado nga day ti may sa safe house ita ni Boss Simon. Mabalin kung itudo ka na kayo ti lokasyon na dyan safe house. Kabaulam ka din ti Magna? Saan ka din anasakit ti sugat mo? Kabalak mo tantin yan te. Saan mo tunayan ang sakit ti sugat ko? Ne, Gob. Adda umawawag iti cellphone mo. Sino nga tada ito'y? Yung number, Matt. Hello? Renato, Simon? tigunam ka di, kat matiliwdak. Pues, jak itulo ka mapasamak dayta. Kaya't ko nga kita ta. Ngam di ka mangitugot iti batigan mo. Kan di mo ayaban dagiti panakabag iti lintag. Ibagakan ka no sa dino ti pagkitaan ta. Sige. I-text mo kanyak no sa dino ti pagkitaan ta. Tamapanag adagos. Anya, kayat ni Simon nga kita kayo kunam, Renato. Wen, di kagdanag, takabaalak asalak niban ti pagi. Ang Renato, delikado. Ang mga nutuluyan na kan apatayon. Amumatan no kasano ti kinadakas da dya tao. Elinita, ikarit ka na kayo iti anak ta. Agsubli-ak ka na kayo asibibiyag. Jak itulok nga dadakas sa mapasamak kanyak. Gaputa amok akasapulan dak na iti umili. Please, Papa. Agan-anad kayo kuma iti ipapanyo iti ayan ni Simon. Waniha, agan nadak para ka na kayo. Adda akon, Simon. Tinungpal ko ti imbagam as sa anak nga agitugot iti bodyguard. Ken awan kaduak apan nakabagi tilintag. Nasaya at matanagtungpal ka iti imbaga, traidor. Impaturong mo kanyak ti paltog mo. Tigunam ka di, kat makapanaw ka pa dito'y asibibiyag. Pues, tapno ibagakan ka. Dahito'y ang timauding aldaw mo. Ngam sakbay apatayan ka. Kaya't kupay nga ipakam mo. Asyak ti utek iti panakatay ni Judge Custodio. Kastamot na asyak tinang regalo ken ka iti bomba. Iti madamapay lang ti kampanya. No nakalasat ka iti ima ni Pinggoy. Sanitan, gapot agibusak ti biyag mo. Anya ti kaya tasawon na ito. Simon, laksamana! Pag nakabagi tilintag dagitoy! Ingatom dagiti imam, kat sumukukan! Timon kapdan ti lumaban pa'y! Tamang ano dakdakas pa'y ti mapasamak kan ka! Sige, tiliwan yun da ito'y atao. Kamaudyanan. Natiliw kamatlaangan. Simon Laksamana. Maikan matan iti hostisya, ti panakatay ti amang. Sigurado ang malungsot ka iti pagbaludan. Gaputa adu ti kasuan ay file kontra kan ka. Di ka agpakpakasiguro, Atty. Randy Custodio.
Gaputa ang mga no makarwarak pa dito'y pagbaludan. Kat no bilang ta mapasamak dayta. Hagsaga na kayo, kini Renato. Da kayo ti isarunok apatayan. Naturad kalatta nga uray no nakabalon kan. Para makita no makarwar ka pa'y dito'y pagbaludan. Saan agapo ta adu ti kwartam, kat magatang mumaten ti hostesya. Kas iti amak, at dalat ta dagiti tao asaan amabayadan ti prinsipyo la. Agyaman ka, tamay saak nga abogado. Isuasaan ka patayan. Kan may sa anak nga utak kriminal akas kan ka. Ayop kayo kidi amin. Haddan no ti aldaw yo kanyak. No bilang ta makarwarak dito Agsaga na kayo. Gaputa patayan kayo amin. Boss, pasensya kayo na imbaga kiti pangkuman ti amin amadi nga aramid yo. Namiris ko ngamin, nga adun na iti basol ang naaramid ko. Gaputa nagtungtong pala kiti amin apagayatan nyo, nga oray no ammo kadakas. Pingoy. Boss, saan pa yan aladaw ti amin para kada kayo? Agbaliw kayo kuman. Agkid daw kayo ti pamakawan iti Diyos kadag iti amin ang nagbasulan nyo. Taore siya, kastamot ti aramidak, boss. Sumardang kan, Pingoy. Di mo ammo ti bagbagam. Ala, panawan na kon. Diyak ka sa pulan ti kasarita. Kaya't ko ti agmay-may sa. Panaw! Wow, Papa! Adamanan ka barbaro nga award yo kas gobernador. Congratulations! Agyaman nak, Olga, iha. Saan lang amay sa ti award na? Nudikat dua, iha. Wen nga ron, Gob. Agasan nyo. Champion of Good Governance Award kan Governor's Excellence in Public Service Award dagiti naawat yo. Ay na, da kayo na talaga ti best governor, sir. Saan lang a best governor? Best general? Best husband? Kan best father pay. Gusto man lang nahita na panang paspasablog yung kanyak. Awan kwarta amayawat ko kada kayo anya. No awan kwarta mayawat yo. O di, mangan tayo laangan iti may sa analatak a restaurant. Libre yung matan akada kami, Papa. Oo, sige. Awan parikot iti dayta. Mangan tayo nga rod, iti restaurant. Talaga adakkelan tinagbaliwan to'y probinsya, Gob. Sipud da kayo tinagbalin a gobernador. Awanan dagiti maiparit nga agas. Adun dagiti pasilidad para iti public schools, kan public hospital. Saan la dayta? Pimigsapay ti turismo. Maragsaka nak, gaputain inutan na dumurdur as ti probinsya tayo, attorney. No sana gapo iti suporta na iti umili, saan ko kumamot ang may patungpal na iti plataforma idag kamkampanyak pa na Adayo pa ilaan ti eleksyon. Ngam adun ti sayang gosang ang may padpadamag, may papankada kayo, sir. At dadag iti mangibagbaga, a plano yu kano ti tumaray itinangat nga to a posisyon. Jak pa ila kaya ta panunutan ti may papani ti eleksyon. Kayat ko kay pamaysa ti trabaho para iti pagsayaatan ti entero a probinsya. Kumusta kan iti pagbaludan, Simon? Kastoy. Marigregatan na. Gapo iti sakit ko. Adaan ako iti kanser. Katunggal ka sa pulan ti papan ko iti ospital. At dalatadag iti polis sa mga escort kanyak. Anyan rait nga nagbanagam, Simon. Sinayang mo tibiyag mo. Gapo lang iti turay ang naipaikin ka.
Agbabawayak man. Ngam nalatawan ti amin para kanya. Basol ko, nawapayakas to'y tinagbanagan ti biyag ko, Renato. Naturadak nga agpaiso. Ngam diya kinaramat day ta kinatured. Para iti pagsaya atan dagiti tao iti aglawlaw. Impagarup ko. No kwarta lang tinapatag dito'y lobong. Anangay nga ron, talaga kas talang ti biyag. Tinapatag ita kat naamiris mo nag iti bindot nga inaramid mo. Kat tungkal oras nga ipaay ti Diyos kada tayo. Aramiden tayo kuma iti kinaimbag. Apay dayto ya sabong nga awit mo, Randy. Paraan niya dayto eh. Sagot ko para kan ka, Olga. Anya? Taapay mo sagutan nak iti sabong. Apay ka di asagutan ti lalaki ti may sa babae iti sabong. Planom ka di ti agdaton kanya? Awan mo dagas na saan ka di. Nabayagan nga da pa naggustukan ka, Olga. Diyak lang amin imbagbagakan ka idi. Gaputa diyak amo no kasano. Abogado ka? Ngam di mo amo no kasano arugyan nga ibaga ti panagdaton mo kanya? Agpakada ka pa'y ka ni Papa? No bilang tao manugot. O di makitan to no sungbatan ka wano saan. Apaya masapol pa lang agpakada ka kanya kiti panagdaton mo iti anak ko, Randy. Adaan kayo ni Teos to nga edad. Iso nga ore no saan mo nga ipakada. Basta di mo laki di pasakitan ti anak ko, ha? Tauray no may sa kang abogado, saan kakabuteng? Ikarikada kayo, sir. Diyak tupulos pasakitan ti anak yo. Wala. Sanak nga roden nga awagan iti sir. Papa, ako namon kanyak. Kaputa sigurado asong batan na kanti anak ko. Kadno bilang agkalaysa kayon, kameng kantumatan ti pamilya mi. O sige, no day tati ko nayo, Papa. Ket agyaman ak unay. Gaputa kayat dak, apara iti anak yo. Umadanin ti panagkalaysayo kin ni Randy, Olga iha. Saan kan tumatan nga agnaad dito'y balay? Ay, manmanuda kanton amakita kin ni Papa. Kanayon kayong tulata sa rungkaran ken ni Papa, Mama. Gaputa si daglang ti balay ni Randy, iti balay tayo. Olga iha, no bilang agasawa kayon ton ka ni Randy, agbalin kayo kumaanatured amang saranget kadagitian yaman na panlubok adumteng kada kayo. Amom, hindi may saak pa na soldado, di kinatured, di may saan nagbalin nga armas ko anang sango kadagiti kabosor. No saan agapo iti kinatured ko, amang ano awanak kumamatitan. Saan ko kumaanapadasan ti agserbi kadagiti umili. Amok dayta, Papa. Ket dayawan kayo unay. Gapo iti dayta akinatured yo. Kanday tamat laeng akinatured na ti makagapo. No apay nga inayat ko iti kastauna hindi Papa iha. Ni Mama talaga. Nagasata ka talaga. Gaputan na adna anak iti amaan na tured. Kan inaan na saya ti panagpuspuso na. Dagita agalad ket isurok tumat iti agbalin nga anak mi ka ni Randy. Iti kasta, maadaan tumat iti napintas amasakbayan. Ditan gagayam, tinagibusan, ti serye tayo italawas sa napuluan. Kinaturad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.